Hebru kawhhran hnen ih cakuat bung 12 cang 1 in cang 29 siarnak kan nei tlang pei. Kan Pa Pathian, kannih khal hi tlukin a tammi thutheitu pawl in mero bangin in kil ruangah kan fehnak lamzin ah in dawnkhamtu thil pawl kha hlon in in ṭawnhremtu kan sualnak thilrit cu tlansan tahratin kan hmai a ummi tlanzuamnak ah taimak suah in tlan uhsi. Kan zumnak a thoktu le a famkimtertu Jesuh kha cat loin zoh uhsi. Hmailam ih a co dingmi lungawinak kha a tumtahmi a si ruangah thinglamtah parih ningzah thihnak hman ziangah siar loin a tuar ih atu ahcun Pathian tokham vorhlam kapah a to. A tuarmi pawl ruat hnik uh, misual pawl ih huatnak a zawi thei zia kha. Curuangah nannih khal thinnau le beidong in um pang hlah uh, ziangahtile sualnak nan donak ah hin thihnak tiang ngaingai cun nan ṭang hrih lo so khaw. Pathian in a faate pawl nan hnenah thapeknak thu a lo simmi kha nan hngilh zo maw si? Ka fapa, Bawipa in nun a lo sim tikah ziang siar loin um hlah aw. A lo kawk tikah na thanau hlah. Ziangahtile Bawipa in a duhdawtmi cu nun a sim ih fa ih a cohlanmi cu a hrem ṭheu a si. Harsatnak cu nan pa ih pekmi nun simnak a si tiin tuar hram uh. Ziangahtile harsatnak nan tonmi hin Pathian in a faate ah a lo ruat a si ti a langter. A pa ih nun a sim lomi fa a um dah keel maw? A faate pawl a hrem ih nannih bul a lo hrem lo ahcun faate ngaingai nan si lo, fasawn nan si ti a sawh ding. Leilung tlun ih kan pale pawl ruat hnik uh. In hrem nain kannih in kan upat. Nunnak kan ngah theinak dingah thlarau lam kan Pa ih thu cu ziangtlukin so thlun sinsin ding kan si. Kan pale pawl cun a ṭha tiin an ruah ruangah caan tawite sung in hrem. Sikhalsehla Pathian cun kanmah ih ṭhatnak hrangah le amah ih thianhlimnak kan ṭawm theinak dingah in hrem a si. Hremnak kan tuar tikah kan tuar lai ahcun kan lung in awitertu si loin kan riah in siattertu a si. Sikhalsehla a hnu ahcun cubangtuk hremnak in nunsimnak a tongtu pawl cu an nunnak ah daihnak le dingnak laksawng an ngah ding. Nunsimnak le ralrin peknak. A kham zetmi nan kut thlir uhla a ṭhiami nan khuk khauhter uh. A dingmi lamzin zawh vivo uhla cuticun nan ke awl kha awl lanta loin a dam ṭheh sal ding. Mi hmuahhmuah thawn rualrem tein um zuam uhla nunnak thiang in nun tum uh. Ziangahtile nunnak thiang neih lo cun zohman in Pathian an hmu thei lo ding. Pathian lainatnak kha zohman in sipsan lo dingin ralring uh. A sia a khami thingkung a hung tum ih a tur ṭha loin mi tampi zonzaihnak a pek bangtuk cu zohman si hlah uh. Nu le pa sualnak tuah hlah uh. Thlarau lam zianghman a siar lotu Esau bangtuk si hlah uh. Anih cun fa upa rocotu sinak kha rawl voikhat ei ah a zuar hlo men a si. Nan theih vekin nehhnu ah a pa ih hnen ihsin thluasuahnak ngah sal a duh nain a ngah thei nawn lo a si kha. Ziangahtile mitthli thawn ngen rero hmansehla a tuah ciami cu a ṭhin thei nawn lo. Nannih nan thlennak tlang cu Israel mi pawl an thlennak Sinai tlang bangtuk a si lo. Sinai tlang cu tham theihmi, mei a alh hluahhlomi le khuadur thimnak le thlisia le tawtawrawt tummi le a ring zetmi aw kha hmuh thei le theih thei in a um a si. Israel mi pawl in aw an theih tikah cuih aw cu thei nawn lo dingin an dil, ziangahtile Pathian ih thupekmi tlang a daitu cu ramsa a si khalle lungto in den that a si ding timi aw kha an ngai ngam lo. An hmuhmi cu ṭihnung rapthlak za a si ruangah Moses hman in, "Ka ṭih tuk ih ka khur thlauhthlau," a ti. Sikhalsehla nannih nan thlennak tlang cu Zion tlang le a nungmi Pathian ih khuapi, vancungmi a thawngthawng in an umnak vancung Jerusalem a si. Vancung ah an hmin ngan cia in a ummi Pathian ih fatir pawl lungawi aipuang ih an pumkhawmnak nan thleng zo a si. Mi hmuahhmuah thuṭhentu Pathian le famkimter zomi miding pawl ih thlarau hnenah nan thleng zo. Thukam thar tuahtu palai Jesuh, Abel thisen hnakih ṭha sawn in thu a simtu Jesuh ih thehmi thisen ah nan thleng zo. Curuangah nan hnenih thu a simtu ih thu el lo dingin ralring uh. Pathian thuthang leilung tlun ih an simmi hman a eltu cu an luat lo. Vancung ihsin a simtu ih thu sinsin tla cu kan ngai lo le ziangtlukin so kan luat lo sinsin ding. Culai ahcun a aw in leilung a hnin ṭheh. Atu ahcun leilung lawng si loin vancung tiangin ka hnin ṭheh sal ding, tiah thu in tiam. Ka hnin ṭheh sal ding timi ṭong in leilung ih siammi thil hmuahhmuah hi hnin ṭheh le ṭhawn ṭheh an si ding ih hnin a theih lomi cu a tang ding, tinak a langter a si. Cuti si ruangah lungawi aipuang in um uhsi. Ziangahtile hnin a theih lomi uknak kan co a si. Pathian hnenah kan lungawinak langter uhsila, a lungawi zawngin amah cu upatnak le ṭihzahnak thawn bia uhsi. Ziangahtile kan Pathian cu mi a kangral theitu meisa a si. Ca Thianghlim kan siarmi ngaithlatu zate hrangah Pathian a thar in thluasuahnak in peksak hram seh. Amen.